Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ dhâbu, sapa-sapa orèng sè andi' empa' kamoljâ'ân, andi' empa' kalakowan molja, maka bân Allah Ta'ala sè empa' ka'dinto bhâkal madhâtengnga manfaat. "Arba'un man kunna fihi kunna lahu." Bâdâ empa' sifat molja, bâdâ empa' kalakowan molja, man kunna fih, sapa-sapa orèng sè lengkap andi' empa' ka'dinto, kunna lahu, maka empa' ka'dinto bhâkal madhâtengnga manfaat. Maka malem arè mangkèn ka'dinto para rabu, sala sèttong sè dhâri empa' èlaksana'aghi sareng Pa' Sahra. Ponapa'an sè empa' ka'dinto? Sè empa', sèttong, nyokkorè nè'mat Allah. Duwâ', tetteppa iman bâdâ cekka' è dhâlem atè. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto ta' bu-ambu adu'a aparnyo'onan ka Allah. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto istighfar dâ' ka ajunanèpon Allah. Empa' ka'dinto para rabu ampon lastarè èlaksana'aghi dhâddhi lalampan bhâghus sè parlo ètèro kaulâ ajunan dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon empa' ka'dinto èlakonè sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan, maka empa' ka'dinto bhâkal madhâ-bâdâ manfaat. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer sèttong, sokkor. Allah Ta'ala dhibi' adhâbu neng dhâlem Al-Qur'an, neng dhâlem penghujung surah An-Nisa, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Bâ' ghi' kasokana Allah ngadzâb dhibi'en kabbhi, mènabi dhibi'en kabbhi asokkor, in syakartum, asokkor, wa amantum, bân beriman. Kalimat ka'dinto ngangghuy istifham, pertanyaan. Tapi hakikatnya sebuah penegasan, Allah tidak akan pernah mengadab manusia jika manusia tersebut masih lebur asokkor bân lebur andi' iman neng dhâlem atè. Coma, bâdâ coma nèka. Coma, sokkor nèka ghâmpang èkoca'aghin, sokkor nèka ghâmpang èlafadhaghin, sokkor panèka ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan angghuy menjelaskan, tapi dalam kehidupan sehari-hari nyata di lapangan, sokkor ka'dinto cè' korangnga. Anapa sabâb? Sabâb pemahaman tentang nikmat jân kabingkèng, jân kabingkèng, nikmat ka'dinto semakin tergerus, ka'dinto jân sempit pemahaman nikmat. Mè' bisa. Torè. Orèng Blumbungan nèka para rabu mon bânnè pèssè bânnè nikmat. Bhender èngghi? Nèka para' kabbhiyân nèka. Dhâddhi mon bânnè pèssè, bânnè nikmat. Dhâddhi mon pèssè, nikmat. Jelas? Ampon, ta' osa wet-ruwet. Nèka ampon jelas. Jelas. Padahal para rabu kaulâ bân panjhennengngan akan merasakan bahwa ada di luar materi yang merupakan nikmat terbesar bagi kita. Apa itu? Sehat. Sempat. Ni'matani maghbunun katsirun fihima minan nas. Bâdâ duwâ' nè'mat maghbunun fihima katsirun minan nas. Sè malolo èkaloppaè bân manossa, padahal duwâ' nè'mat ka'dinto agung. Napa? As-sihha wal faragh, sehat bân sempat. Sehat nèka larang. Buktèna mon la dâpa' ka masakè', pas kodhu andi' pèssè. Makè la ta' andi', kodhu andi' pèssè. La tadâ' ampon. Makè ngangghuy BPJS, Januari ongghâ. Ongghâ. Kellas sèttong marèna nèka bhâkal ongghâ 160. Polana ghulâ pamakai. Kèng ghulâ ta' ghighir, sabâb dhi' ghulâ la marè èangghuy. Marè èangghuy. Ghulâ andi' binè ècapo' operasi tumor sumsum tulang belakang. Marè èangghuy, pon. Ngabi' ratosan juta. Dhâddhi dâ' budi sè kellas sèttong ka'dinto 160 jâ' pon bulân Januari. Estimasi, nèng ghellâ' ghulâ nyongngo' nèng RCTI. 160. Pas kalè bân na'-ana'an. Kalè lèma', ya 800 sabulân. Alhamdulillah. Ya, tèna, jhâ' la marè èangghuy. Ghi napa bhunten? Mon la marè èangghuy resiko, kan bânnya' orèng marè ngangghuy pas ta' majâr. Kan roca jârèya. Pèra' ghun ngala' bhutona malolo, èngghi. Karena jhât manossa nèka andi' sifat. Ma' coba polè rèng kana'. Ghi' buru nyaman, sè ghi' buru nyaman ghi' buru. Coba malolo. Aroko' bhâi sampèyan. Dan ghulâ nèka ampon èmot bahwa manossa nèka pajhât ma' dhâddhi ka manossa sè laèn. Ka Allah ghânèka la kabhutowanna malolo. Bhender? Coba mon sossa, dâreng tasbih sarè. Makè èberri' ca'-bâca'an, ka'dissa' ca'-bâca'an ompama 1000. Mangkana èbâca makè 5000. Coba pas sossana èlang. San sossana èlang, èlang bân bi-tasbihna. Dhâddhi Allah nèka ghânèka la parlona malolo. Apa polè ghun manossa padâ manossana. Èngghi napa bhunten? Mangkana ghulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn para rabu niat nyokkorè nè'mat Allah. Pak Sahran nèka niat nyokkorè nè'mat Allah. Sè entar ka compo' ka'dinto sè jhâng-onjhâng, pas ngoca', "Abdhina cè' terrona ngonjhâng panjhennengngan lambâ'-lambâ' ghi' ta' tekka hajhât, mangkèn terro ngonjhâng mèlè tekka hajhât." Èngghi, alhamdulillah, nèka tekka hajhât. Sè ngonjhâng dân ghulâ, dân ghulâ èstona ta' bisa ka ka'dinto, karna ampon dân ghulâ bâdâ onjhângan, ampon kèngèng sataon satengnga ka Karduluk. Ka Karduluk marèna ka'dinto pokol 7.30. Mangkana ghulâ mènta kaadâ', kèng ghulâ nèser kalè Anis pasambutan ghâllu. Dhâddhi marèna makè jhâ' sakejjhâ' èbâng, èngghi. La ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan para rabu mensyukuri nè'mat Allah ka'dinto sakonè'. Anapa ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto ma' nyokkorè nè'mat Allah ka'dinto sakonè'? Anapa ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto nyokkorè nè'mat Allah ma' cè' sengkana? Ècapo' panyakèt. Napa panyakèdhâ? Pao. Pao napa? Mana lagi? Korang mano? Sifat manusia ka'dinto molaè lambâ' sampè' mangkèn, bahkan ghulâ bân sampèyan para' matè ghu-lagghu, ya itu sudah, kurang, kurang, dan kurang. Andaikan manossa ka'dinto bâdâ duwâ' jhurâng èssè emmas, maka bhâkal nyarèya jhurâng sè nomer tello', labtagha salisan. Bhâkal nyarèya jhurâng sè nomer tello'. Jhâ' sakènga polè bâdâ nomer tello', nyarè sè nomer empa'. Jhâ' sakèng bâdâ nomer empa', nyarè nomer bâllu'. Ghulâ sè mangghi'i nèka patabâr pèssè nèka sè ta' kasokan ghun Nabbhi. Nabbhi Muhammad nèka para rabu pernah èpatabâr ghunong èpadhâddhi emmas, ta' kasokan, ten? Ta' kasokan. Ya, mon ghulâ bân sampèyan, bânnè ta' kasokan, mon parlo jhâ' sakèng bâdâ mala-mala terro nyarèya. Tèghâl makè abhâsa 48 arè soro motè, motèya. Èngghi? Apa èngghi nèng? Kanjeng Nabi pun, Kanjeng Nabi wah jawab, "Ad-dunya daru man la dara lah, wa malu man la mala lah." Dhunnya rèya adalah romana orèng sè ta' andi' roma, artana orèng sè ta' andi' arta. Ghulâ ampon andi' roma, ghulâ ampon andi' arta, tèghâl cokop ampon jhâ' berri' emmas. Polè ghulâ mèreng kabhâr jâèpon Kè Banyuanyar seppo. Bâktona ngandung Nyai, ka'dinto jâèpon pas ngèrèk aèng dâri somor, pas nèng-onèng somorra ka'dinto para rabu bânnya' aèngnga, san ètèmbhâ sapanèka ongghâ ka attas aèng nèka pas dhâddhi emmas. Samè sareng ummina Ki Hasyim Asy'ari Jombang. Ka'dinto pas ongghâ aèngnga dhâddhi emmas. Kènto pas mator jâèpon ka Allah, "Ya Allah, abdhina ta' terro emmas, kèng abdhina ngandung samangkèn, dhâddhiyaghi ana' abdhina dhâddhi orèng sè molja, tèghâl makè ta' ollè emmas." Allah. Kan bâ bâdâ ta-bâta Banyuanyar. Emmas ta' èkaollè, tapè ternyata na' potona lebbiyân bân emmas. Wah, mon teppa' ka bâbâna ta' ngèrèngèr, dhu jhâ' satèmbhâ, Ka'. Jhâ' emmas satèmbhâ. Jhâ' rèng 3 gram bhâi. Ghumaghâ. Satèmbhâ. Na' rèng ghun karè ghu'-ghânggu' juwâl ka toko Surabaya bân Jakarta. La to'-koto' bân Mas Hilal, kan ta' èngghi? Èngghi. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, kita bersyukur kepada Allah.